Musaran jamaah bini ulah piaq sambal loraq, mubelos wortel bebuke. Musambil saq ngerao-rao bebuke, jeken palang si besuh. Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sila julu maro pergering sampun biasa kirim Fatihah tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan hadiah tampun musami aru kican bantuan syafaat di akhirat. Al-Fatihah. إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وجداتنا ولمشايخنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات من مشارق الأرض عن يمينها وشمالها وبرها وبحرها أينما كانوا شيء لله لهم الفاتحة. Amin. Mudah-mudahan tepelihara siq Allah Taala lalu rugi dunia, rugi akhirat, fitnah dunia, fitnah akhirat. Serta tiang sareng pelungguh sami mudah-mudahan dikasih sehat walafiat siq Allah Taala, panjang umur, tetap iman, Islam, tauhid, makrifat, kican rezeki halal malik barakah. Al-Fatihah. Niniq mamiq sampun ninggal maupun semasih irup, mudah-mudahan sampun ninggal kican taoq solah siq Allah Taala dalem kubur, kican jari taman-taman surge. Sementara nantos atau antih alam akhirat semasih irup, mudah-mudahan sehat panjang umur siq Allah Taala. Al-Fatihah. Kali sekali Al-Maghfurlah Tuan Guru Fadil Tahir. Mudah-mudahan santos tiang pelungguh sami leq taoq solah senentiase mencunduk dalem akhirat, serta mudah-mudahan kican siq Allah Taala jari hamba Allah saq mempunyai kelebihan di akhirat. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان ظلوما جهولا. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمكم الله وأدام النفع بعلومه وإياكم في الدارين آمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. فصل في بيان فضيلة الجوع وذم الشبع. جاهدوا أنفسكم بالجوع والعطش، فإن الأجر في ذلك كأجر المجاهد في سبيل الله، وإنه ليس من عمل أحب إلى الله من جوع وعطش. Para jamaah bini laki, samangkin tiang pelungguh sami yat kaji kelebihan tiang pelungguh sami jalan-jalan tiang ngiring saq paling rapet atau saq tekayunan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq teparan aran secara bahasa kitab, teparan aran mujahadah. Apa kenen mujahadah? Yaq ngelawan tiang pelungguh sami. Lawan nafsu, lawan angen, lawan kemeleq. Lantaran tiang pelungguh sami lamun te ndeq lawan nafsu, lamun te ndeq lawan angen, tiang pelungguh sami ndeq selamet isiq. Andai lamun angen saq berembitan mele demen ni, mele molah, bekakan maiq, bau begaq, intan demen. Nah, laguq lamun turutan angen senu mele molah, mele maiq, nanu sifat nafsu, sifat nafsu. Nah, make nafsu senu maraq manik Allah Ta'ala, "Wa ma ubarri'u annan nafsa la ammaratum bisu." Lantaran nafsu tiang pelungguh sami, lamun te ndeq kontrol, lamun te ndeq periksaan, lamun te ndeq jagaan tiang pelungguh sami nafsu, selalu mendorong jok kelengean tiang pelungguh sami. Dinaraq tan demen begawean, mele molah, mele mangan, bau begaq, mesti lelah, sedeq bete, nonton mele. Nah, ie tan demen nafsu. Nah, jari maraq manik Rasulullah, nafsu niki berembe tejagaan atau berembe tepelihara nafsu niki, fan nafsu. Coba periksa nafsum. Coba jaga nafsum, manik Nabi. Katifli din bine maraq entaing kanak kodeq tejagaan. Coba lamun bedoe bije, lamun bedoe anak jari bayi baloq berembe tan ndeq nangis. Kendeq mbe nangis, ape saq meleq belian, malah aran waye siq entat kali ndeq nangis, araqan jelo to langit atau bulan to langit, nu jelo manaq baeng to. Nu perituq kali ndeq nangis. Nah, semeno anjuaq nafsu ni, ape tan demen coba tahan. Coba jaga nafsu. Ane na demen ngeraos lakar-lakar, coba seteduh. Jaga nafsu. Ane na demen lalo bekelor, coba andeken julu separuh. Kendeq sembih ya sekali kena. Mun tiang pelungguh sami di mitoa mele mun dibalik-balik. Muta sebur, mun jaket etah siku, etah kebur, dan nunduk, dan cengak-cengak. Ya ini berombo piring, telu piring separuh. Enggak. Isin turutan nafsu, Pak. Ditaran demen lalo. Nafsu ndeq tape tebalaq ya madahar magelor, laguq araq aran syadur ramak kunin teparan, kadit saq ndeq besuh kendeq lapah tetesuru. Laguq ni jake retik tian. Waye ndeq mendoah besuh ime menggolang poset ten. Unyeleng sekali run poset. Siaran besuh, Pak. Nah, jari walaupun jaq barang halal atau barang kanggo, laguq meliwati batas ni niki jalan haram. Lantaran kembe? Lantaran araq teparan aran awak zahir, araq aran awak batin aran. Ye kendue saq aran awak batin ni, coba due loang belum. Araq jalan tame makanan, araq jalan sugul tame napas. Nah, make lamun kelebihan atau santer lalo besuh tiang pelungguh sami, ape tompot? Kan jalan embok niki dia anu tompot. Nah, sisa baik jalan hak dengan dia, jake denton berembok, ye ben haram, walaupun jaq barang niki kanggo. Lantaran haram, araq jalan sugul makanan, araq jalan sugul napas. Nah, jadi lamun tompot napas anu berembe, berembe idap kire-kire. Lelahan berembuk ngangaqan doang. Ah, apa ni? Bukan maq, papuq mame, papuq mame leq Sepiring, kolam tiang, anak leq Sepiring. Minta taksil santer, keliwat anu. Nah, iye bin haram, walaupun jaq berue barang kanggo. Wah, ada cerita nafsu aran niki. Nafsu, lamun mau besuh tiang pelungguh sami, coba toe sembahyang. Mau bawa lain buit, lamun mau besuh sembahyang. Den tao toe. Ngeruku ambil dah pun suku lagi dah. Sujud. Nah, syaddur ramaq nunta suruq kendeq lapah, kendeq besuh, kadim saq mesang, kadim saq enteng, tun taek sembahyang, kendeq merupakan berat leq dalem ibadah. Lamun pengiring saq buke atau puase, wah. Ndeq teinget dengan liwat. Mesaran jemaah bini, ulah piaq sambel loraq, ngebelos wortel bebuke. Sambil saq ngerau-rau, bebuke. Jaken palang si besuh. Jaken palang, araq budak tebalik. Jaken palang, teparan mati si anak. Rebaq ken buke. Baken imbu rereh, baken sogol. Inaq kembe, rebut tisi ya. Mudengan lu besuh laluq kadu sambel loraq kar. Kelupaan, meliwati batas. Nggih. Mudarat, ya, jari niki ya, jari ibadah, jari ya. Samule tatemanikan si Rasulullah, lamun bebuke, bedoe julu. Ie oleh kurme telu kenu atau lime atau pitu. Muah sino mut sembahyang. Lao sehingga terawih. Tasembahyang kiri-kiri. Iya. Angkaq apaq side kurang iman atarane no. Kurang iman, lamun mangan tetep tao jaq, ya aran dengan kurang iman, apaq side. Iman. Ngene beli murah beli. Murah, iya oleh nanti tao ni. Guna kelebihan ni kanggo. Bedoe julu. Baca bismillah dulu, mut bedoe. Ya Azim, ya Azim, anta ilahi la ilaha ghairuka, ighfirli dzambal azim, fa innahu la yaghfiru dzambal azim illal azim. Ie oleh kelor sekeq. Kurme nu. Ni maka-makaan buke sekuq kurme. Coba pun sembih mie julu. Hingga asal si mie no kentaq kurme jaq. Oh, berembe aran tan. Mungkin tak anu kurme senu. Keti ni mau pahala. Sekeq julu, witri, telu, lime, pitu, siwaq, musola, betelah, ande. Ningen tak anentak. Nah, make jalan-jalan saq rapet atau teridean siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, pertame-tame ngaku salaq ojok Allah Ta'ala. Ni jalan saq terutame teridean, jalan saq tepuji siq Allah Ta'ala. Pertame, tobat ojok Allah Ta'ala. Angkaq kah sembahyang tobat 100, hingga sembahyang 100. Tetunas sampun ojok Allah Ta'ala. Atau ndeq maq tao baca astagfirullah, ngampun, ndeq kaji ampun. Nah, lantaran kembe, lantaran dinaraq Paling manusie seno walaupun jagawe salaq, laguq ngaku salaq, paling teridoan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma min syai'in syabbin ahabbu ilallah. Nah, bake paling tekayunan teridoan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq kanak bajang pacu. Tunas sampun jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq lamun bajang pacu, pade pahale ndeq 70 nabi mut bajang pacu. Lamun totoaq maluk lihat mati, lenan pahale. Anu tutup. Nah, ye ket pacuan saq mule wase masih bajang. Laguq tiang pelungguh sami wase toq, wase ndeq temuit tuq meli pacu. Melek lu sembahyang, treto. Melek jok masjid, tedenden. Kenal lah kau sini, akan ada kita mati. Nah, ie paling solahan. Saq masih bajang tuq pacu. Wa ma min syai'in abghad ilallah. Nah, make dinaraq paling temurkean manusie seno, wah toaq umur 40 ndin pacu. Inilah calon nerake niki. Jangket berumur 40 taun ndeq teman robah diri, ndeq teman tobat jok Allah Taala. Nah, ie paling saq temurkein insyaallah Subhanahu wa Taala. Lantaran lamun tuah umur 40 taun, waktu leq pinggir kubur taoq. Wah rapet gati, ukaring ketetamu doang. Ie, ketemanikang siq Rasulullah, umur 40 taun coba berobah julu. Lamun 40 taun ndeq man ini pacu, alhamdulillah, calon. Calon nerake. Kasihlah mudah-mudahan terima ngiring tobat jok Allah Subhanahu wa Taala tentu kali ini. Astaghfirullahalazim. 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 La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Mudah-mudahan tampunan dosa salaq saq liwat maupun saq dateng, mudah-mudahan teterima ampun siq Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Nah, jari pertame-tame saq teridoan siq Allah Taala jalan te tuju akhirat seno, pertame tobat tesuruq. Tunas dose saq tunas sampun dose salaq napi saq ruan-ruan kerian, mudah-mudahan tetampunan siq Allah Subhanahu. Ape kenen tobat? Tobat seno bimana ar-ruju' ilallah, tulak jok Allah Subhanahu Taala. Tulak ape jaq pegawean, tulak jok Allah Taala, petelah barang saq nu wah gawe nu, kendiq angenan, mu kendiq perangan, mu kendiq ingetan. Ie syarat tobat. Kendiq perangan-rangan malik. Auq, lamun dukoh astagfirullah ande. Timaq ndeq tao bace, soko alim engkah gawean, ie aran tobat anu. Timaq ndeq bace astagfirullah. Lamun engkah berogong misal. Atau pacun, abot berjamaah, taek berjamaah, abot zikir, zikir lain. Ie aran tobat, timaq jari bace astagfirullah. Pokok petelah ando antat seno. Nah, lantaran tobat seno, araq telu macem tobat. Araq ndak ibarat dengan tobat seno, ibarat dengan bedil petuq. Nah, ni gawah petuq yang bedil. Petuq ndeq araq. Gawah andang ini yang bakat. Ndeq mauq petuq. Apa yang tobat? Eh, dosa banda ku, wah, usah gawe tu. Kalau dia tahu dah barang dah tobat tak? Sekali saya tobat. Kedua dengan tobat tu ibarat dengan bedil kesuwung petu. Araq aja kesuwung lagi ini antara tu ini terima tobat. Kadin wah pedas ruan tu. Wah keruan kesuwung tu. Mu bawah petu tauq. Nah, ni jaq din taun dia bakar sekali, dia bakar dua kali, insyaallah pecah ke mana-mana buit. Nah, niki lah wayen dengan tobat. Si wayen kepedas, si wayen keruan, tipen tobat. Lantaran apa betobatan ni badan tiang pelungguh sami? Anu lueq jalan saq betobatan lantaran tabot. Salaq atau ndeq betabot? Lupaq, salaq atau ndeq? Salaq. Lali, salaq atau ndeq? Nah, niki saq betobatan seliq rage atau leq badan tiang pelungguh sami, anu lueq antan lupaq, lueq antan malas, lueq antan lali, lueq antan abot. Iya, betobatan. Nah, jari engkah lali, engkah abot, engkah lupaq, insyaallah teterima so tobat. Mula aku tiba astagfirullah, lagu luar biasa ru. Malah sering tobat, sering pali. Ini dia terima. Nah, kadi saat astagfirullah, mukadin berubah, barang soal liwat nu kendiq tulak malik. Insyaallah teterima tobat Allah Subhanahu wa Taala. Aing rua jadi salaq, ndeq lupaq atau malas. Laguq menurut hukum tasawuf, salaq. Lantaran kembe? Lantaran lali, lupaq, malas, lali, abot. Nah, iya saq biasa leq tiang pelungguh sami. Ane lamun araq dengan mati, muket nambah. Leq kubur niki daye. Ini yang lupa betelah nambah lu betukaq julu. Adeq julu, adeq ini anu, ulu, ulu. Nambah julu. Ndeq leq tu betukaq. Apa? Dosa atau ndeq? Nggih. Nah, jadi kena berubah. Kedua, sampai tobatan no, saraq leq dalam ati, langan saq kembeqan, lantaran ati seno, wah nenget selain Allah. Tetep menget cukup neneq berembe. Ini tiang pelungguh sami, enget sebie. Enget sambel. Enget dam kelaq. Enget ndaq ragin. Laguq mun enget angkel pira, maq enget kemumi. Nah, coba kerisaan. Ande mengemi tamaq cokor kawan, "Assalamualaikum." Lamun daraq tu at-tahiyatul mubarakat. Lepas salam juga Allah Taala. Membaca bismillah, depan bait beras. Ni sambil nyempatin bait beras ni dia berkat. Membaca subhanallah, buat jadi meremut. Subhanallah, sambil segini sambal. Mukade saya kami kadang kun ajibtu li amril mu'minin kullu khair, manik Allah Taala. Kebengaq si panjak kaku saq manusia mukmin dengan selapuq nentan mauq jari meriap jaran mu pahala. Toleng baik jalan mu pahala. Baik tembera jalan mu pahala. Lalu tiang pelungguh sami abot. Sambil nyempati baik. Ini akhlak Rasulullah sehari-hari. Araq aran Abi Zar Al-Ghifari aran. Telah. Muk seiring Nabi berjamaah sembahyang atau tu Masjidil Haram, Madinah, dikualu pajuk neneq base. Dia menulik berjamaah. Munani datang ti bale mu ajin beras, mu perangan. Ajin sebie, mu perangan. Ajin ragi, niku bae, ngajak neneq base Hanzalah. Liwat sang, kebetulan saya di Abu Bakar. Apa bahasa Hanzalah base? Ini yo, deke Amirul Mukminin apa? Muk seiring Nabi yang niku habis lupa jok neneq. Munani dia bekolek ajin beras, ajin ragi dong. Dia kiri engat jok neneq base. Matur Sayyidina Abu Bakar. Assalamualaikum, sang belincung Abu Bakar. Ya. Tumben Abu Bakar, ah, bejarak dengan sambil cengos lepas salam. Nggih, ya Rasulullah, base. Apa araq? Niki tiang matur araq umat niki Hanzalah bin seiring pelinggih yang base di luah lupaq juk neneq base. Mangkin baruq ngoleq munafik Hanzalah, munafik Hanzalah base. Berarti bali jaq tetep kenget. Tibali jaq ajin beras, ajin sambal doang. Kenget tadi ku henget juk neneq munafik. Meno base Hanzalah, ya Rasulullah, base. Lasing lo enget juk neneq ngukur. Eleq ti, eleq Masjid Madinah ojok tubali. Malaikat kerumpun bilang jala salamin, base Rasulullah. Siq aran mulie dengan enget ojok neneq. Yang sulit, ada enget, doang enget, masih sulit. Mun araq warasan terus tabu barang lain. Nah, ye siq wayen mulie dengan enget ojok Allah Taala, fadzkurullah qiyaman wa qu'ud. Kade menget-enget juk aku, manik Allah Taala. Qiyaman wa qu'udan, apakah nganjeng keno maupun keno tukul, walau ala junubihim, walaupun tanggung halas beleq masih enget-enget ojok aku. Iya, manik Allah Taala. Abi Dzar Al-Ghifari ni tebaraq betukaq masih mudah saq mati base. Tunas mati. Jangke telu kali tepesilaq betukaq, mudah saq aku mati base. Ya Abi Dzar, apa jaq base onim tio ni nina? Kamu tepesilaq betukaq kamu, kan kamu bae tunas mati, kembeq ya. Base nina. Sementara saya ingat ina ojok anu Allah Taala. Lalu lupaq tebait umur, tau tebait umur, ndeq mati maksiat jari ya base. Nah, no base tiang belum sami kaling pira tak tunas mati. Mudah-mudahan sepanjang umur. Saleq rezeki tahun. Kita ingat mati. Mun padahal mati itu kan ditobelas tiang belum sami. Kullu nafsin dzaiqatul maut. Manik Allah Taala. Tiap-tiap barang tao saq nyodoq irup penuh, ie mati. Mbe tao nyodoq irup? Mbe tao nyodoq nyawe? To eleq badan tao nanu nyodoq. Coba sugul doang nyawe. Tao muit. Mati tekan uni ya. Angkaq tiang pelungguh sami di 12 dait mati. Apakah irup maupun mati, tetep tehukum mati tiang pelungguh sami. An-nasu niyamun fa iza matu fantabahu. Timaq jaq irup leq bawon dunie laguq terekeng tedem selapuq. Fa iza matu fantabahu. Apabila muah tame kubur, nah, no, mate karaan. Yarhamukillah. Unem tekene. Tu, tao setoe sepelan. Aduh, mate. Karaan. Dia tandin mati waktu dalam kubur tao mati. Angkaq tu tao mati, iye tao irup. Tao saq irup niki, iye tao mati. Angkaq mite jadi sanggup mati niki mangkin. Ndeq mite sanggup irup. Anu mati doang tiang pelungguh sami. Ndeq irup lantaran tao saq nyodoq irup penuh adalah barang badan tao nyodoq nyawe. Kan mati. Di badan seno. Masuk nyawe leq betis doang. Ndeq tao seteruk. Sekediq tao sugul dapet lagi selapuq. Ye ke nyawe seno araq teparan ruhul yaqzah kunin teparan saq jari bejage leq tiang pelungguh sami. Lamun ndeqman sugul, lamun jaq ndeqman anu tedem. Ruhul yaqzah seno. Masih tuya, teparan biji ni senina belum ditedem, lantaran roh ndeqman sugul. Lamun wah sugul ruhul yaqzah seno, nah baruq tedem tiang pelungguh sami. Nah, demen tulak, ngase malik. Nah, iye bedait dait papah nente, sampi kecen bedait, la ilaha illallah. Sampi kecen bedait. Ruhul yaqzah seno. Bedait nente tati, lah tati kecen bedait. Iye kecen, angkaq uduq entan kade saq suci. Kade semarang kecen bedait, kade bedait barang solah. Lamun tuah uduq atau lamun suci dalam keadaan tedem, taek. Nyawe seno jok bawaq aras. Ape sampai kita tu? Iye cerite ni. Iye jari ipi. Ampu pikiran lamun tuduh. Mu pikiran ipi mun kene ceritaan, pikiran buktian. Pasti tetu. Lantaran den lekaq. Lantaran lu suci lamun roh sanu dalam nejis keadaan di wudu tatin tu. Iye, pada desan pijaran anu. Iye lekaq kan ujaq. Nangkaq wudu entar tindu. Ande wah kican mati masalah. Insyaallah mati syahid. Man mata fil wudu mata syahidan. Lamun mati dalam keadaan berwudu, tiang tulung sami mati syahid. Kurang urusan lemaq lu dalem kubur. Masih banyak. Ini kira tegoret sini. Girang tegoret. Kan pelinggih, girang goret asing. Araq wudu sende batal, uti wong bekapung anu batal ape? Coba ye kadu lasing. Ti wong bekapung, ti wong beserep, tenden naem. Adi embe terkecuali wong jatuh lingkup dalam, jaq iye ulin sede leh. Engkau dia parah. Hei. Nah. Wudu sende batalen, no, kadu. Bosan nu jadi membekin, tur pai batalan. Laguq sende batalen, no, kapung, bisa ninang, ndeq kembi-kembi. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Ndeq kanggo, ndeq kapung ni lantaran ni kain ite. Ite masih kain ni, kapung de bekain, laguq wudu jaga. Wudu sende batalen, no. Gede 10 gelaran lasing. Ndeq kembi. Jaga menah betul meleq ndeq batal. Ya? Oh. Oh, alhamdulillah. Mudah-mudahan sekican sedene selamat dunia akhirat, insyaallah. Angkaq lamun wudu menurut syariat, begintur batal wudu. Lamun wudu, araq aran wudu tarekat, araq aran wudu hakikat, araq wudu. Cuma begintur bekambing ding kembi. Tindoq tuis endet naen, lisan dengan uyu, neq dengan. Ngali alisan sili ya. Anu nie pekaing ite, ite kaing ni, ding kanggo amen nu. Dia mau wudu kedik-kedik itu, mau majetet bae. Karena majetet itu cerita tentang head senina, ni kanggo bareng tindoq pun. Untuk head senina. Pinaqan pagoman tu tekep leq tindoq. Ya, kan, bukan betul tindoq. Lalu kan men, berembe cuma tindoq. Um di atas tu tindoq. Arep, maksud saya, ke sini, nah. Nah, jari kata suruq Allah Taala, "Jahidu anfusakum." Ape kenen jahidu? Lawan nafsu. Nah, serte lintang saq lawan nafsu seno, anfusakum, mele diriq, kan selapuq budi nafsu. Toaq tanaq kuni beleq, bodo edang nafsu. Laguq berembe keno tejagaq nafsu seno? Nah, coba dengahan. Berembe ya entas kadang kodiq, ie tedengah nafsu. Andin mele nganggur, coba begawean. Andin abot, coba lampaq berjamaah. Andin abot zikir, coba zikir. Ande ndeq abot bace Quran, coba, Bang. Entan dengah kade saq kembe, ndeq saq sie-sie lalo napsu tiang pelungguh, lantaran tiang pelungguh sami napsu niki anu nyeket ngaret tiang pelungguh sami. Berembe tem jagaq napsu. Lemaq tesoal siq Allah Taala. Laguq berembe te jagaq bil juk, coba kurengan pengelor sekediq. Dendeq saq turutan lalo, ah. Dong tiang pelungguh sami, dembe tuah lapah jarah anu ndeq balik-balik. Mun jangken timuq jagung, mun sembah, anu, besile bekelor doang. Sepanas sing ngoneq, ya. Berembe semarang rabih doang isiq daraq. Mun adih. Makan-makan taek. Jeke ngerkok-ngerkek kangkong siq pangkat. Coba latih, ya. Ndeq tape tesiliq atau burung kelor laguq sekedar syadur ramakse kedar kendiq lapah, kendiq besu. Kadin saq araq jalan angin, kadin saq araq jalan aiq, saq sugul tame leq awak batin atau awak belung tiang pelungguh sami. Lantaran ie jari awak batin saq leq dalem. Mun awak zahir jaq malum saq umpame cingakan laguq saq dalem ndeq taoq periksaan. Apabile salah sopoq atau penoq berembe rida apa? Berembe manah malik mutah besu. Mele tendo ahli Taman Sari, maka-maka ngasih santer pada setia anak lamun tuah ngasih mutah besu lalu. Nah, coba sadurang berembe dapat mesari. Galang dapat. Wal atasyi, malik kendiq sepenoq lalo sai. Sekedar. Lantaran kembe, manik Rasulullah, "La tumitul qalba." Kendiq mati ati senu. Lantaran kembe, ketebalaq atau tan mati, bikasratit ta'am. Si lantaran lueq lalo te ngiring bekelor jari akibat ati senu mati. Pikiran ndeq araq, pegawean lali, abot ibadah, ngumbele tedem. Ie lain lamun tuah sepenoq lalo siq makena. La tumitul qalba, kendiq mati ati seno. Lantaran ape? Bikasratit ta'am, si lantaran lueq lalo te ngiring madaha. Tiang pelungguh sami. Nah, jari akibat ati seno mati. Lantaran iniq mati ati, iniq mati badan. Apabile mati badan, mati ati. Mun lamun mati ati, kowe angen sama pikiran bismillah. Mulai nguring doang. Tedok leq mas, enggas buke muka leq taek terawih dengan kering bila mengas, astagfirullah, tedok betul lah, kelebihan tadi sih ya. Dia tahu lu terawih.